къараб, бир джерде тургъанлай бир адам келиб салам берди эсе, аланы ичинде бири джууаб къайтарды эсе, къалгъанладан борчлугъу, фарызлыгъы тюшдю, дейди. Амма аладан бири да къайтармайын къойгъан болса, ол джамагъатны бойнунда борч къалды, дейди, ол саламгъа, Аллахны атына, Аллахны саламына джууаб къайтармай къойгъанлары себебли, барысы да соруллукъдула, дейди, Аллахны аллында. Эм да джамагъатдан салам бермек да сунна кифаяды. Бири берсе салам къалгъанлагъа, аны сюннетлик кетеди, дейди. Салам берди эсе бири, къалгъанла барысы да бирден бериб барыргъа керек тюлдюле. Ол салам берген сюннет болгъанлыкъгъа, бири берди эсе, къалгъанладан да сюннетлик тюшеди. Ол барысыны да атындан барысына да джетишеди, иншаАллах, джамагъатны ичинде болса. Джамагъат биреуленнге салам берсе, ол биреулен салам къайтармакъда болгъан джамагъатха да береме салам демек ниетинде болсун, дейди. Ол салам берген сагъатда иннети барысына да, иннети бла болуб, барысына да Аллахны саламын берген иннетде болургъа керекди, дейди. Салам берген заманда ауазны кёлтюртюб, эшитдириб айтмакъ да сюннетди. Саламны эшитдирир ючюн, ол Аллахны саламын, Аллахны сыйлы атын, Аллахны ашхылыгъын берген сагъатда къалгъанла барысы да аны эшитиб, ол саламгъа джууаб къайтарыргъа хазыр болур ючюн. Амма саламны къайтаргъанда уа, саламны ызына къайтаргъаны, эшитдиргени ызына джууаб къайтаргъаны уаджиб борч болады, дейди. Керекди адамгъа тюбегенде эм биринчи джукъ сёлешгенчи салам бла башларгъа, ислам умметни белгиси болгъаны себебли. Эки муслиман адам бир-бирине сёлешдиле, тюбедиле эсе, сёзлерин башлагъанчынга, джарлылыкъларын башлагъанчынга Аллахны саламы бла башларгъа тыйыншлыды, дейди. Сюннетди адам бла хар айырылыб тюбегени сайында салам бериб турмакъ, саламны джаяр ючюн, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва салламны хадисиндеча, джандетге кирирге ким излей эсе, ол саламны джайсын, деб. Бизде алайды да, сёз ючюн, кюнде бир кере салам берген эсенг, саламлашыу къалыб кетеди. Амма эки адам айырылыб, дагъыда тюбеди эсе да, джангыдан салам бериб барса, ашхыды, игиди. Файгъамбар алейхиссалам айтханды да, сизни биригиз джандетге кирлик тюлдю дегенде, ортагъызда сюймеклик болмай, дейди. Бири-биригизни сюйгюнчю, дейди. Амма сиз бири-биригизни сюерик тюлсюз, дейди, бир-бириги ортагъызда саламны кёб этмей, дейди. Кёб салам бериб, адам салам берген сагъатда ол ауузу ол сёзлени айтхандан ары, анга дем этмейин къоймай, адам керти да салам берген сагъатда джюреги бла, хакъ керти иннети бла муслиман, муъмин къарнашына, эгечине керти да Аллахны ашхылыгъын излеб, керти кёлюнден саламны магъанасын ангылаб алай берсе, бек ашхыды, бек тыйыншлыды. Керахатды салам бермейин къоймакъ, ол мени саламымы алмаз деген сагъышы ючюн. Сёз ючюн, эки адамны ортасында кёл къалдылары зат бар эсе, саламымы къайтармай къояр деб, салам да бермейин къояргъа джарарыкъ тюлдю. Ариу къайтармаз десе да, салам бермек сюннетди. Ол салам берди эсе, ол Аллахны аллында сыйлы да болду. Файгъамбарны сюннети бла да тюз ишни этди, амма джууаб къайтармайын къойгъан, анга иннети тюз болмайын, кёлю къалмакъ бла, къайдам, бир зат бла, ол Аллахны аллында джууабчы кеси боллукъду. Биринчи салам бериб башламакълыкъ кёл къалдыланы ортасында эм ашхыгъа, сууаблыгъа, сыйлыгъа саналады. Керахатды саламда бюгюлюб салам бермек, эм да керахатды джаш тиширыулагъа салам бермек. Танымагъан джаш тиширыуларынг ариу таный эсенг да, алагъа салам бермек джаш адамгъа артыкъсыз да бек керахатды. Алай а салам къайтармакъ а уаджиб болады. Салам берилинсе, анга джууаб къайтармакълыкъ уаджиб болуб къалады. Былайда фасад, фитна болмасын, шайтан ортагъа кирмесин демеклик блады бу. Джаш тиширыулагъа, къыз тиширыулагъа башха эри кишиле салам бериб айланмакълыкъ. Керахатды хамамда болсун, ашай тургъаннга, Къуранны окъуй тургъаннга, Аллахны эсгере, зикир эте тургъаннга, намаз эте тургъаннга, ауаз айта тургъаннга, ауазгъа тынгылай тургъаннга, дерсде тургъанлагъа, дерс бере тургъанлагъа да, азан эм да икъамат айта тургъаннга да, эм да кеси керегине чыгъыб тургъаннга да салам бермеклик. Эм да бу бёлек адамгъа салам бериб къойгъан болсала, бу бёлек адам ол адамлагъа салам бергеннге салам къайтаргъан да керахатды, дейди. Ол заманлада ызына керахат болады салам къайтармакълыкъ да. Ол себебден муслиман адамгъа билирге керекди, къайсы заманда, къалайда салам берирге керекди, къалайда салам бермейин къояргъа керек болгъанын. Аллай-аллай салам берирге джарамагъан джерле болгъаны себебли. Межгитге кирген тышындан салам бермек да керахатды. Керахатха саналады адамланы къуллукъларындан, Аллахны эсгериулеринден, ауазгъа тынгылагъанларындан аджашдырмазлыкъ себеб бла эслерин бёлгени амалтын, тыйыншлысыча ол межгит дуаны айтыб, ичинден салам берсе, ашхыды. Аны магъанасы, биреу Къуран окъуй тура эсе, ким болса да олтуруб, не таубагъа къайта, не зикир эте тура эсе, биреу да келиб, анга салам бериб, аны бёлмеклик иги тюлдю. Ол заманда ол адам къуллукъгъа бёлюнюб тургъаны себебли, аны бёлмейин, межгитге кирген дуаны окъуб, кеси ичинден салам бериб, олтуруб къалса, ашхысы, тыйыншлысы алайды, джамагъат бир затха бёлюнюб тура эселе. Амма джамагъатда аллай зат джокъ эсе, аллай зат болмагъаны белгили эсе, салам бергени да, саламлашханында да тыйгъыч джокъду, ашхыды, сууабды. Аллаху Таала керти саламны таза джюрекден, таза иннетден бериб, ол муъминлеге излеген саламыбыз керти алагъа джетиб, аладан да бизге къайтарылыннган салам бизге джетиб, керти муъминлени бир-бирине таза иннетлери бла салам берсе, ала бир-бири къолун тутса, къол тутмакълыкъ борч тюлдю. Амма къол тутсала да, дейди, аланы ол къол тутмакълыкълары бла, дейди, гюнахлары агъады, дейди, терекни чапыракълары акъгъанча. Аллаху Таала кеси насыб этсин, керти муъминле болуб, бир-бирине керти да саламны излеген къулладан Аллах барыбызны да насыб этсин, джамагъат. Азанны.